Súla doch siimiid, tá fábhar beag agam le hírí orthu. Tá mé géirí an spric míle sinntiúsóir a bhaint amach, spric an tábhachtach dom sé seo. Le the hall, brú an knappa subscribe. Ní leann ach cliteáil amháin, ach tugann sé sppraga ól mhór dom leanúint aráid ag déanú físeán. Go raibh míle maith agah. Chui ambassador Sichtel de Cone dem Valorien timpel genervíiseach, I seomra fáiltethe an áthig taitlóireachta, harmonic convergence. Inniu a bhí an nóméid starúil, an réimrá ifigúil daoine leis an bobbal generálta galactach. Bhúil cecha chrí Sichtel getappe, agus ag abhratnú na nóir fasnéise don úr dhearannach. Ba cúil go mbeadh an dumantáring do bháin tar éis iad a bhrú a dúirt sé lena chúntóir créa, a bhí ag sochrú deochanna fáiltachais, a bhí tástáilte go cuaireamach le haghaidh cuairiúnacht déine. Tá bolcáin gníomhacha, corp mór isce leachtach, agus achuta teachta forcnacha ag a pláinéid. Conas a bhar siad go leor chun taistil spáis a fárbort. Flicker a rinne craisin créa ó rorm palla go cócra imneoch. Dábar siad mar animmhethe creithe a tháinig chun bheith ina bhoisingí ina dhiaidh sin. Deir an faisnéis go bhfuil instincts ón dá cheann acu fós. Laidí si agá. An bhacha tú an cid faoin na gid seasmhachta. Ní stoppan siad ag leanúint creithe go dtí go dtitn sé as tuairse. Túin siad séalg leanúnach Ná ligamis áran an gné sin a dúirt Sichtel getappe. Cosú leis an cid is mó de speitches a haistelíonn spáis, dábar na valórians phláinéid le hérád chopsaí, gníomhíocht geálaíoch íste agus beagán forsingi. Bhí an domhan a rangú mar Death World seacht, I measc na pláinéid is contúirtí a tharg riamh saol cilmhar. Rinne córas cumarsáide an áraigh chiime go bog. Shuttle déine ag iarraí cead dogad Jerry. Fógraigh a an áthig agus tunnaí suamhnacha. Johnny cead a drágar Sichtel ag déanú a háis ceiliúirta díreach agus ag méadú an dumantáringta sa limistéir fáilte go caighdeán an domhan mar a pléad. Dáhín an long an tardú. An puinte buise, bhra Sichtel níos trimme ag éirí níos deacra a gluaiseachtaí. Bhí an mthúcháin an muidnehach. Ach, cuimhní sé féin go raibh daoine ina gcónaí a saol fád faoi bhrú chomór sin. Beid na rudaí a do bhualing siad go léithúil cálathe mar chéasa do thormthóir na siranach galachtach. Ulmthóidí Jerry a dúirt sé leis an páirtí cóhinóil. Gach ibrethóir a bhí tar éis eilúint speisialta áil le haghaidh idir gníomhíochta daoine. Cuimhní, tá spáanann siad fiacla mar chóirithe cárdis, ní insi. Tá taiscí colachim ina gnábharlach a dhéanaan iad a bhfad níos dlúthe ná mar a bhreathnaíonn siad, agus thar aon nó eile, tá siad cleachtathe le contúirt lenúnach. Is é an rud a chuireann scéimla oran ach Jordain dómh. Da haíonn táscara airglis ó dhearg go glas, le his bag doscail an doras. Tháinig trúr daoine isteach sa seomra. Bhí íomhána stáideartha ag Sichtel, ach níor ullmheith aon olé don réaltocht. Glú sé dár le muintín éasca in ainneún an dumantáringta. Rinne súla farsing tosa an seomra a scanú go tappe ag meastóireacht gach rud. Agus nuair a rinne siad mín háire, haspan siad sraithanna de Eagla crua cnámh bán. Chur an héad duine aráid. An ceannaisí Jack Miller fórsa spáis aontaithe an domhan. Síne amach lámh, géag lán le cnámha agus meatáin láide. Sa glúiseacht fáiltachais, bhí siad cortha an eolas. Maidir le gach instincta códach ag insint dó ri, híne Sichtel a dhéag uachtarach agus lig sé don duine a gabháil. Bhí an neart na mara sin scanrúil,
cé go raibh an duine go soléir ag a bheith cineálta. Thar ceann tháineadam bhláiríonn agus chóirle na crunne, coramid fáilte roimh an gine daoine chuig an bobbal níos leithne de cineálacha spáis, a dúirt Jigstal, bródúil go raibh a gú fós seasfach. Chuaigh an dara duine ai. Lieutenant Susan Wright, roinn eolaíochta. Bhí a gréim cho láidir céine. Go raibh mágat os an domantaringt caideanach an domhan a chur fáil. Thugamar cóhrútóirí domantaringta persanta linn a gháin, ach tá sé deas gan iad a bheith ag teastáil. Chríocnaí an tríú duine na réimhráite. Greg Daniels, cóirleoir taightlóireachta. Bhí gréim an duine seo beagán níos lú brú. Bhí mar ag tnú leis an gunniú seo ó thosaí de próbs ag teagmáil linn 8,000 ó sin. Chríocnaí na fáilteachas fearmúla. Chóir six na daoine chug an limistéir deochanna itlimite. Tá roinnt bia an dón sin téisethe gáin, bunathe petún bhólínacha a chur de firan chun cin fáil. Tásúlagam go siad sásúil. Thóg Jack lot éigen a bhí cosúla úl, agus bhain sé gréimas leis na fiacla scanúla sin. Ní go donna. Beagán cosúil le píre measta le cúcamar, ach cinse in itse. Glach Susan cúpán cafa, spragtach a curfach an cideas mó de na Valorians isteach is stad cardioch. Tá sé seo an bheith. Níos fearr ná mar a hanmuid imnan fada. Agus iad ag sacrú isteach sa phlé, fuair Jigstal féin ag scíle de réir a céile. Bhí na daoine go soléir ag déanamh iarachtaí gan a bheith bagrach. Leabhar siad faoi meallartú shíochánta, cóir óliach, agus tuiscint chultathe. Ach an sin, tháinig an córá in an dón. Cén cuma atá de phláinéid baile, a dtír Greg go cineálta. Dragar créa. Tá patrún aimsir a copsí ag Valoria, gníomhiocht heachtónach íosta, agus cuimhnán fiadúla atá an monistú go cuaramach don na beagán specas farsing a bhar ar bharbort lua. Fuimin sé shíochánta, a dúirt Jack. Tá an dón beagán níos dinmiciúla. Tugamid ghuiil imachtaí aimsir a farcnacha ag de phláinéid. Dífre Jigstal go cuaramach. Rinne Susan gáire, ó se, dás mí a níos in Oklahoma, Tornado Alley, bhí muid in na sí ar an bortach agus ag brathnú orthu ag fermiú sa le neachaimmuid chug an charman. Gléir mo daid, airclan ginéir an dúra. Cur an toscarocht Valorian meallartú aircanna scanathe. Bhranní siad ar eibhríaltachtaí atmosféiricha foréinacha mar síimsíocht. Agus clúdaíonn de cid agéin an cideas mó de grumcla de phláinéid, a dífle créa. Ag iarraí a dách crecin a chanál cobsaí. Hart is 7 a hain faoin géad a dhearbh a Greg. Tá teachtrá ag mo cheolach i Florida. Ní hain lud níos fearr ná snámh san Atlantach ag bracha an lé. Tharla Jigstal beagnach a dheoch a chlogó. Cur an daoine iad féin isteach go tuilteanach I mais isce neamhríalite. Le haidh pléisiúr. Táimid tréis cuar I láthair me láirte cultúirte a ilimthú, a dúirt Jigstal ag athú an ábhar. Tá spáineann sé seo cud de dúsláin is suntaisí a bhí ag sibhialtocht Valorian. Tá spáinú an taspántas crí talún beag a rinne damáiste do roinnt caracha na céite bliain ó shin. Déach na daoine go cineálta, ach bhí siad gan spragú. Chláiríonn sé sin beidir 4 pointe a cúig ar scála R-T-O-R, a dúirt Jack. Fein mud iad sin go leor go rialta, feadh costa an aigéin hiún. An céad íseán a taispeánú storm mhór a measa a bheith tubisteach ar Valoria. Brahníonn sé cosúil le hurricane categór a hain, a thug Susan faoi deara. Go leor éadrom de réir chaidán an domhan, faoi dhearra an cuirí láthair Valorian, bhí sé soléir go raibh na tubistí stairiúla don chónadam imachtaí ná ar an domhan. Bheallat fécant ar roinnt íomhána ón domhan,
a harag Greg ag gníomhachtú a tábléid sonraí. Thaispeáin na céad íomhána sléimhte móra le buícuintí gáire clúdate le eagar. Na Rocky Mountains a bhíní Greg, rás iontach sa saoradh. Dheaptú iad sin go tuilteanach, a díofra cré a crackan palla inis le turing. Cinse is fiú nar arc, a dúirt Susan go sonna. Na híomhána seo a leannas thaispeáin tonnta móra ag brise i cuine ilte agus figúrí beaga daoine á dimáint bhard bheaga. Is suirfilí muiarar a bhíní Jack. Dé sé, níl aon rud cosúil le ton fiche tróid a timáint chun dintin a glanú. Thaispeáin na híomhána Jerry áit ar a tugtar Yellowstone le tolamh a dúirte gaile superheated agus linse isce a géadach fiúchta in dahanna gala. Ceann dar pórteanna náisiúnta, a dúirt Greg go bródúil. Os cionn cefa mhilliún cuairteoir gach bliain. Bhí dá ceann de na toscarachtaí valóirian iad féin a leiscéal a gabháil faoin iomseo. Dan jigstal ach trí híspeige taitlólachta aon. De réir mar a chríocna an chéad chroniú, brinne Jack lámh jigstal a ríis. Bhí sé seo iontach. Ag tnút le níos mó a thaspáint díomh faoi an sin a dána agus mud ag dul ar áid. Tar éis na daoine ágáil chuig a náiteanna sealadacha, hit cria isteach ina cathaoir tacaíochta. Breithníonn siad ar imachtaí aimsire milteach má síomsaíocht, a whispered she. Snóhann siad I mais isce neamhríalata. Drapann siad feirmeúcháin caragaróide le haidh pléisiúr, agus tugann siad a nóg chun cuairt a thuairt ar limistéir te gníomhacha geolaíocha, mar gníomhaíocht tealaí. Bhí dá jigstals féadad go lí Paul seacht. Bhí an túlascáil ceart. Ní hamháin go bhfuil an dón ina gceonn Bháis. Is pláinéad é nach méach an ach de héal cílimhar. Agus ní hamháin go mar bheith dín ann. Bain sult ás. Chríocna cria. Cén cineál specas a fórbríon chun pléisiúr a bhaint as cineálacha a bharú dín ír hiilmhara. Déach jigstal ar an doras airglistúnta. Creidim go bhfuil muid a tí a álamach, agus níl mé cinse go bhfuil an crunna ré don freagra. Tríomhí tar éis an chéad teagmáil, thosaigh an clár málairt cultútha idir galactach go hifigiúil. Bha 5 ionadaí dána ina gcónaí ar an stáisiún valóirian, Peaceful Resonance, a feis bhí, agus bha 5 dioplómaí valóirian ag tuairst cuairte ar an dón. Bhí an dá híomh ag súil go dóga an taithí dhíreach seo tuiscint idir a gcuid specas an difriúil. Chuaigh an fireann dána a bord an stáisiún Imogen Ciún Jordín. Bhí an dochtúr Olivia Martinez I ceannas ar an grúpa mar a cóthardaitheoir ólaíoch. Bhí sí speisialite in bíhéalaíocht fudaí, agus bhí sí ag tnúth le foghlaim faoi héal a géan eachtrannach. Lean an dochtúr Alan Powell geolaí le gáire mór go dlúth ina dhia. An dochtúr Diane Foster entrepeolaí cultúrtha le miún háire cinealte tháinig an sin. Rinne an Captain Ben Howard inadíocht ar gné bhíleata an bhailirtithe, ag glúiseachtaí bocht agus fadach. Bhí Kelly Thompson, cócara agus cuatar, críocnathe an ferann, ag impar málaí breise spiúsrí an domhan. Bhuail stúrthóir an stáisiún Mhárlán Ló ag an Airglas. Fáilte go dtí Peaceful Resonance. Tá alt speisialta ulmathe againn, atá caiartathe do cineálacha an domhan. Go raibh mágat as fuair ginátas, a dúist Olivia le miún háire te a rinne creisean Mhárlán Ripple go nervhíseach. Fiú tar éis mína ulmthúcáin, hí na béal lán cnámhdéine sin fós SPÁIS. Lean na daoine Mhárlán 3 halaí cuartha chuig a gcuid áiteanna.
Bhí an stáisiún Valorant cóhéanta de sfér nascta seachas conéirí díreacha, ag léirú ailtireacht ná dúrtha a pláinéid baile. Tá an dom tairngta iad ó chuid caiartathe agáin go nád pinte 7 cideán an domhan a bhíní forlán. Ní féidir lena góris an dom tairngta umláin an domhan a chunáil go sáháilte. Bhúil ben beagán a bharacíní. Gan fáub. Tá sé cosúil le bheith an nealach. Ba cúil go mbeadh sé spráiúil. Rinne an taisteóir mhórlán iireacht leis an gcinceap spráiúil a chur I bheidm gom tairngta lacht. Írenn tú an agla déan gnó san pléisiúr. Cínte, a dúist Diane. Túgann sé bara adrenaline dit, cuireann sé do chrí ag prabbe. Is brá le roinnt daoine róla cosí agus tithe scanrúile mar an ggéine. Rinne bunachar sonraí cultúrtha an stáisiún iireacht na cinceapa seo a aistriú. An rud bagara do Valorant do bhora adrenaline a aistrí go garbh mar freagart uafáis tí Bháis. An smaoinemh go níorfach daoine an brata seo go dteonach, bhí sé an nárach. An tránóna sin hána glí isteach ó domhan. Bhí achtra chun húiseach ag an toscaireacht Valorant le líon dinéir tátlóireachta. Bhí na daoine trééis siamsaíocht a thabhairt isteach a ferm a thug siad scanán gníomhaíochta éadrom. Bhí rárach sa scanán Something About a Human Named Indiana Jones, co-disturbing sin go chail beirt tátlóirí Valorant a gcuid céile, agus d'obair an tríú ceann tonnta struis a ghrachan nach nuime fad úranta. Bhí créa a bhí ina príomh go bhálaí an domhan le feiceáil an scáilán físeán ag brathnú go solar palla. Bhí na daoine le feiceáil confused ag nimebú. Thuairiscí siad do bharlan. Dúirt siad go raibh sé seo á bheas, mar siamsaíocht tealaigh orúnach dá nóg. Chas fórlan le Olivia a bhí tar éis sa bheith páirteach sa glí. An bhfuil sé seo crin. An tispáineann dá specas over den seoirt sin dá leanaí. Bhreathnaí Olivia go nárach. Tá Indiana Jones go leor téime de réir á gaidan. Tá sé rátáilte do gach ísgrúpa. Díoch mé ar na scanán sin nuair a bhí mé 7 nó 8 mbliana d'aois. Tar éis an glí a chríochnú, glí mhórlan criniú eagandála forann xenococology an stáisiún. Ní mórdú na hiiscint níos fearr conas a phróiseáil an daoine agla. Dátí sé go raibh a gcór chuige ag sáú gach múnla bunathe de iompar sentient. An lád ach Jon, d'eagraí Kelly caisear dinéir bheag chun catramh a dheapsú. Olbhí sí leaganacha simplí de bhí an domhan a cogartí le haid dílá Valorant. Agus iad a githe, ráin ben scéalte faoin na éiliúnt bhíleata. Is scoil mar tanis, chuirmar síos sin sa fiáin le scían amháin, a bhíní sé idir gréim, gan bia, gan isce, gan fosca. Bhí orann marachtáil as an talamh fad dá heachtain. Rói na Valorants ag an bord í uafás. An raibh sé seo ina fianós. Dífré an plí phláinéid mesan. Rinne ben gáire. Ní ha, bhí sé ina ilúnt. In dáiríre cineál spréúil nuair a héon tú had an ocras. Ga me jasc le me lábh lom lá a trí. An béle is fad am a chóil. Rinne an dochtú a zábics an genopsychologist an stáisiún nótaí fagach ar a phláta sonraí. Bhí a haideas ag tosú téiric a fermú. Níor háitin le daoine contúirt a úlingt. Déirí siad as chun fermacha rialata de lorg, má ulla thuúcháin dá gimpalacht néomhdach. Níos déanaí a sin, bhil Allan ihe scanán a óstáil don ferran díine. Just a scíte ligan bhíán, a dúirt sé. Rú de bí, ró intens. Déantí Kelly ag rónú cat a bheasan díine siamsaíocht éadrom, scanán gníomhaíochta le suspens measarta.
Dír na Valorans brathnú go cínde chuid dá stéidéir le núnach iompar déine. Agus na daoine ag scít a ligean agus ag buint solt as an scanán, ag déanamh gáire ó am gcéile, le linn rarc contúirteacha, nó ag déanamh gáire ag cibhnachán teanais. Bhreathnaí na brathnóirí Valoran le spéis óilíoch. Tá siad ag fáil freagartí fisiúlacha agla, whispered an dochtúir Zorbex, ag monitúracht a gcuid vital signs go cínde. Rátaí crí méadata, dilation pupil adrenaline méadata. Ach tá a gcuid scananna insin ag taispáint inad pléisiúr ag gníomhachtú ag an am céine. Conas is féidir é sin, díomhre barlan. Credim, a dúirt Zorbex go máil. Tá rud ag an suntasach aimsethe agáin. Ní hamháin go mar an Deathworlders uafás, tá siad tar éis éirias chun é a úsáid. Írann siad contúirt rialata de éon nó má bhealach chun ola thú do bhagartí fíor. Hit a gach fiú níos ísle. An rud a churann uafás áran, trénálann séad. An ihe sin, hasí Zorbex ag dréachtú túrascála rúnda cig an ardcóirle Valoran, dar teideal recreational fear, the evolutionary advantage of Deathworlders. The implications would change galactic understanding of humans forever. Ceithre bhí isteach sa chlár me láirte, thar le achtra a raibh beagnach fáib mór taitlóireachta mar tara air. Bhí an dochtúir, Alan Powell, ag tuairt cuairte ar an ranán innealtóireachta den stáisiún Valoran le príomhinnealtóir trelán. Thuaidh siad an lec le doras séalathe mácáilte le siombalí roghaí phláinéid. Tá an limistéir seo in bhfuil á góras fuaire an dara imibróra, a bhínig trelsan trína astróir. Bheanna le bhéal radioachta níos faide ná an pointe seo díomhálach do Valorans. Cóir Alan súil ar an léamh an eice leis an dás. Léirí na híomhacha na Thomas radioachta in éanad caideánacha galactacha. D'éirí sé go toban ag gáire, fuam ár de darí tríd an corridor. Lasa crashan trelán geal ó ráiste I imní. Bhúil sé a lámh I gine an knippe éigendála ar an mala. D'éirí sirens ar fud an ranán. Hit bocuní slándála ón ustearán agus d'éirí fholárm aslónathe I Valoran. Cad atá ag turlú? Dífrí Alan, a gáire ag stoppa go toban. Prótící cosanta éigendála a dúirt trelsan, ag cúlú ar hiúil ó Alan. Fan go fóil go dtiuchaí slándáil. Leistí den óméid, bhí ifigí slándála timpealathe ar Alan. Ré an dochtúir Zorbex agus stúrtóir an stáisiún Varlan chuig an láthair. Bhí foran lethas ar fáil le trealamh cuireála radioachta. Ní thugam, bedúirt Alan, ag blathnú confused. An dearna mé bhd é an mícheart. Bhí gach Varlan déangan le imní. Rinne tú gáire faoi rogha radioachta tromchúiseach. Glacamór leis go raibh tú ag fáil na chéad cóirití de nimhiú radioachta, lena náratóir méarmháil agus freagartaí mo chuúchánacha míchuí. Leathnaí súla Alan I tuiscint. Ó, ní hé, tá mé go brá. Bhí mé ag gáire má go stáitse, ag tuiscint go toban cé cho cosúil a déitoch a imimhrú a bheith. Na levéal radioachta atá tú ag rogha fútú, atá mar a bheith sábháilte go thomláin ar an domhan. Tá na léamha sin cosúil leis an méid a thagann daoine orthu le líon lá gríonmhar de gná ar an trá. Leanna tost inne a cuid focail. Dóinnta, whispered Trellan. Becúis le na levéal sin do máiste, cille díchán Valoran laiste den óméid. Haring Alan amach a habléid persanta, agus haring sé suas roint sonraí ón dón go tappa. Féoch, an seo tá na levéal radioachta cúlre I gahracha móra an dón.
agus an seo tá an méid a bheasamid a bheith ina tsearnan sábháilteachta do nachtug déine. Bhreaní na bhealarains ina himhlacha I disbelief. An rud a bheasaíd a bheith ina contúirt mhór, bhí bun líne an dón. Ní raibh mé ag gáire faoi do chuideara a bhí ní Alan gré. Bhí mé díreach ine ag an difriocht in or takar. Tá brón orm faoin mí-comport. Ba cúis leis an achtra seo a bhreitniú cimseach chaidán sábháilteachta idir specis. Bhí na daoine ine á amach go mbeadh gná cineálacha mar ach tála bhealaran á bheas mar shíochán íri an dón. Gan aruthe aimsire, gan aruthe teachta, gan ladíocht cúla. An lád ach Jon, degrí Diane Foster cuair láthair speisialta dir an ólaíochta bhealaran. Tar éis mí-comport an lé inné, ceapamar go gabhró sé dá memis ag miniú roinnt difriochtaí bunasacha idir ar specis a thosaisí. Tháinig an Captain Ben Howard isteach lé ag tosach an tiomla. Deidí muid phláinéid le bagartí leanúnacha a bhíní sé. Crachadóí, aimsir, gníomhíocht geolaíoch, galar. Bhí sinsear déaláil leis na rudí seo go léir go léitúil. Cúi Diane chun king chuig an géad slábhnán eile. Cos sé seo múnlaí corp ach sicólaíocht freisin. Dá brímar rud éigean a doctor an freagart tród, eitilt, nó riéite chun contúirt. Ach tá freagartí cosúla ag formthóir na specas galactacha a chur an dochtúir Zorbix isteach. Fír, chléin ben. Ach seo an difriocht. Deidí muid freisin as chun nachta rialata dá bhagartí a larg. Tugamid inaclú strus nó thrill-seeking Haspáin an cuair láthair, íomhána de gine ag gail do gníomhíochtaí éagsúla, ag drapa áitheanna carrige gáire, ag tuma isteach in iscidón, ag marcíocht eitiiclí beaga, ag lúsanna arda, agus ag brathnú símsíocht SCANRÚIL. Creidimid a lean Diane roi, go raibh daoine a chlochta ag tuairt chantúirt I súm bhríalata níos fearr ultata nuair a bhí bagartí fiúr le feiceáil. Rognaí an tréit seo hena mílte glún. Bhí cracin an dochtúir Zorbix ag sile le sketchimíní. Bheimní sé seo a cuid teorící faoi agla cearmhachas. Mar sin, nuair a bhreathnaíonn daoine ina scánán uafá seo, tá siad in náiríre ag tránáil a gcuid freagartí agla. Godíirech, rinne Diane Eve. I timpaileach tá háilte, is féidir líon agla a fháil a phróiseáil agus feabhlam chun féimiú in ainneún Níos déanaí an tránóna sin, degraí Kelly Thompson ihe scánán bheag dómh siúd Valorance a bhí cróga go lár chun páirt a ghlacha. Rognaí sí cat a bheasan daoine símsíocht an éadrom, scánán achtraíochta leanaí le fíormhagáin contúirte. Dír cúgéir álathe Valoran le na náiritir an dochtúir Zorbix. Ceanlí iad le monitórí leis agus tuga sedatives éadromadómh mar réachúram. Agus an scánán ag imirt, bhreathnaí na daoine le gáire mar a dragar na Valorans le gáirí agus orthu dach cratin rách a bhí go thomláin tama ag na daoine. Le líon sechamh casa éadrom amháin, bhí bhá Valoran an seomla a ágáil chun iad féin a chomhthíonmh. Dáin an dochtúir Zorbix, cé go raibh gá ag athrú go fiáin. Nuair a chríocnaí an scánán, cá sé le Kelly le tuiscint nua ina thuúla móra. Dearadh seo dad a cuid óg, díomhrí sé, a gú ag lúnú beagán. Sea, a deimní Kelly, is brá le leanaí daoine beagán excitement ina scéalta. Fascinating, a dúirt Zorbix. Creidim go tugam anois. Úsáideann tú na contúirtí insulata seo
chun orthu dat a gine óga dat a gCONTÚIRTEACH. An bháidin dá gion, tháinig teachtareacht éigeandála ó tascaireacht Valorant an domhan. Tugu ciridóibh freistal le rudéigean a Dr. County Fair, agus bhí siad a géirí cóirlúcháin láfrach. Caiteas rolla-coaster an, de fíre an ambassador Venral ag bratnú go saléir 10 fiú tríd an bhéit físe. Déanann na daoine cóir síos má síimsíocht, achas cosúil go bhfuil na sonlaíochtaí a taspáin si dún cineál feiste céiste. Rinne Olivia íireacht gan miúnghára. Is toras trille, rian le tichmí gáire agus casanna dengan a thugann mothú contúirte rialata dit. Agus cén daoine isteach na gléasanna seo go dteonach son pléisiúr. Ba chasúil nach raibh Venral in an coinseap seo fhróiseáil. Déanann go leor. Se is bra le leanaí go háirithe iad. Chas craisin an ambassador a gorum dahain de bhrón. Curann siad a nóg faoi seo mar cineál tástála seasfachta. Ní há, bhíní Olivia go fáinach. Tosc go bhfuil sé spréúil. Tugann an mothúcháin agla i timpalacht thábháilte sreich ceimicáin pléisiúrta in an incan. Tar éis an glé a chríicnú, chuaigh Olivia isteach leis na cinn eile sa seomra cathabh aimsire. Na bhí ball den chóla. Zé, ag bratnú go dahain trína céile. I measc na cineálacha gar don phláinéid gás sin tá radaíocht ard, airthite brú fácnacha agus toicsiní atmosféracha. Ní féidir lena iadi a gíine iad féin a chur a míl faoi na cineálacha sin. Dúirt ambassador Zixtal a bhí ag obair le daoine ó theagmáil túis, go bhfuil an rud atá marfach dún, béidir nach bhfuil sé mar sin dómh. Molamid a lagadíd a chur an éilis faoin staid. Tar éis go leor dí spóireachta, déantaí an chóla teagmáil a dhéanamh leis an Northern Star. Chuaigh an dochtúir Diane Foster agus an dochtúir Zorbix is seach sa glé ón stáisiún chun cabhrú le commerceáid. Nuair a fuair Captain Nelson an glé práine, chur a freagairt intas na Valorans. In ionad agla nó amhras, léirí a gcathaí djungmháilteacht dhírithe. Saol chugan cohordanáidí crunne an tothí, agus gach sonlaí faoin phláinéid gáis, a dtí sí lárach. Is féidir le ní de buint amach faoi ceann 8 nuaire ag an dócháin ústa. Leabhar ball den chóirle sa fax go cúlamach. Captain Nelson, caithí mé a churann úldat go sáiríonn an timpalacht, timpal an phláinéid gáis, paraméadar sa bháilteachta don cuid is mó den is speisiid. Tá an radiocht amháin leistí de úlingt an duine. Chur Nelson isteach. Rinne mé abhreitniu na sonraí atá a seolágad inis. Tá na cineálacha seo dúslánach, ach ní féidirí de háú dúine nó dar sóitheach, a dúirt Diane. Tá lótháltais cóthúil éagsúla ag na Valorans ná mar atá an captain. Is minic a bhíonn an rud atá marfach dómh in bhanaisteithe de bhaoine. Chléin Nelson. Tá mo criú ag ilmthú ceanna féin le haidh ibriachtaí tarrthála. Benúmid commerceáid dhíreach. Nuair a bhaimid lastíí de rón, tar éis an glí a chríicnú, hí na cóiltaí den chóla I dost inne. Ní amháin go bhfuil siad tilteanach iireacht tarrthála a dhéanamh, a thug Zixtal faoi deara. Is cosúil go bhfuil siad beagnach dígrasach. Rinne crackan an dochtúir Gorbix riamh le sketchamíní óliacha. Jibhníonn sé seo mo haide hícólaíocht an duine. Fecinn siad stideanna gár chéime mar thuaisleán seachas bagartí. Tuair faoi deara conas a dhírí Captain Nelson láthreach réití seachas CONTÚIRTí. An Northern Star, lena Captain Nelson a chriú a chur an ólas. Tá an staid deacair, ach ní féidirí de háú. Tá sóthach na Valoran gafa réimse dom tairngta uachtarach phláinéid gáis. Tá an ninil de másta, agus ní féidir ló an timpalacht a ágáil. Tá thart 2 úr dhéag an chláig agan
sulla darangóver a sóthach ródón isteach san atmosfér le haid tarrthála. Rinne an Lieutenant Ryan Price, pílótach an tohí, stager na vectórí chur chuige. Beit an réimse asteródach Jacquaran as clanúnt go háirithe lús. Mon an rivre an tohí go dógfamis bealach níos fáide timpléir. Tá an tom rít hafachtach a dreig an Nelson. An féidir leat é an is clanúnt de láv. Rinne Price gáire. De láv? Cinse? Bei sé cosú le snáthdaí a snáthú agus tú ag maciacht ad Harbh, ach tá níos deacra fós clachtagagam is saoil tú. Bhíní an príomh-innealtóir Sam Cooper an plán tarrthála. Ní le góris doga cóiriúnach lena góris, mar sin bei oran na hairglas éigeandála a úsáid. Tá scagarí cortha a bonagan chun déaláil le srachanna seachtracha an phláinéid gáis. Ba cuar go mbeadh an scia radiochta an mar a bhanan muid ró fada. Nuair a tháinig an Northern Star gad an chóras Proxima, funaí siad teagmáil díreach leis an saithach Florian a bhí gafa. Is é seo an stúrtóir óliachta Kelvór ón Serene Discovery a tháinig an tachar lag. Tá stad ag dul an olcas níos tapúla ná mar a bhíosas ag sú leis. Tá sláine an cabhail ag seasca adó faoin géad agus ag titim. Tictar stúrtóir a dreag an Nelson go sochar. Tá muid 8 nóméid ón de híomh. Ulbheith de críú le haid aslánata éigeandála. De réir man a tháinig siad níos gáire, fuair na daoine an céad airach an stad. Bhí an saithach Valeran slíc ó bhálach damáiste go soléir, gafa atmosfér seachtrach phláinéid gáis mhór le stoirmeacha cochra agus dearga. Bhí smiúnagar ó imhúltí na asteródach ag snámh gCONTÚIRTEACH timpeall an tohí. Is pléisiúr é sin, a dúirt an Lieutenant Price, a lábha ag glúiseacht go tapa ina rialata lábha. Ag astrú gan is clanúint lábha umláin anois. Cra an Northern Star, agus ag dul isteach I réimse, duman tairngta seachtrach an phláinéid gáis. Siúlsí seáilte rogha fud na ponéal rialata, de ré mar a dardaí le bhéal radiochta, agus a dás an brú an gabhail. Tá gachút leistí de faigheann inglaachta. A thuairiscí an príomh-innealtóir Cooper, cé go raibh alles ag sile a forthir. Ach ní bheadh saoire an seo agam. Nas clanúint Price an seotheach tríd an réimse smiúnagar le crunas iontoch, ag déanú granán gasta úranta faoi garam bhatha áirita. Dreigear an cuideile den cruú le gáda tense nó le túraimís pleagúla. Ó duine las mí, beidir go raibh siad ag brathnú go suúbhnach go eisteach mar gheall an stad bharfach. Nuair a chric siad an seotheach Valeran na deire, fuair siad a cruú is stad an Éadam. Bhí na Valerans séalata iad féin I ba pods martanis éigeandála, ag racan palla le scéimle. Caith míad boga go tapa, a dúirt Nelson lo tríd an góras cumarsáide. Ní seasmhí de seotheach I bhfad níos mó. Ceann glóimúid lena néarglas éigeandála agus aslonómid tú ceanna ceann. Bhí an obriocht tarrthála Jackar. Bhí an dá chuitheach ag streichelt chun seasamh a chunál in atmosfér corratach an phláinéid gáis. Gach uair a astríd Valeran idir chothaí, cruch an dá chuitheach gCONTÚIRTEACH. Tar éis 8 ball fuirne a asranú, bhúil storm gníomhach ó phláinéid gáis an dá chuitheach. Bhris an imúlt an séile glas, sula bhéitoch an Valeran jedanach trasnú. Sul siad alárm roghaigh fud an dá chuitheach. Tá nasc cailte agáin, ag lí an príomh-innealtóir Cooper. Tá seotheach na Valeran á haringt níos diúbhne isteach san atmosfér. Gan leisce, ag lach an Lieutenant Ryan Price suit spáis éigeandála. Is féidir lo míad a bhainte amach tríd na cáblaí tríoch seachtracha.
Níor tháinig muid chomh fada seo chun duna amháin a chaile. Tá sin ró chontúirteach, a dúirt Nelson go daingan. Blachí mé. Le meas, Captain, is mise an zerog maneuver is fearr an seoach, a d'fhreagar plais, ag séalú a chrogad cheana féin. Agus tá gaile duine éigean chun sin na filótála machas seo, nuair a thiuci mé rais le né. Sulla féitoch Nelson chur isteach níos mó, bhí Price tar éis dul isteach san airglas. Déach an criú go neamhbhuaile monitórí, agus ag seola féin tras na anmhairne idir chothaí, ag úsáid na gablí tródach atá fága le haid trós na srúthanna atmosféracha foréinacha. Déach na bhailirins i dost inne. Bhí bhall amháin den clú a chur faoi séide tar éis dó spás siúlóid féinmhimhach, Price a eáil. Dómh, bhí an rud a bhíonn duine a dhéanamh thar tuiscint, ag nochta féin dín nó do choníalacha ba chóir a bharú duine réasúnach. Chorich Price seochach na bhailireann, fuair sé an ball fearne a bhí gafa, agus thosaigh sé an toras contúirteach ais. Dá uair bhí pléascanna atmosféracha toban gar go dómhadís ón gablí iad. Gachúr, dena Price cogia tú le soccer iontach, ag déanamh granán fiú faoi rodeo cosmi a thóg microfón an tothaí suas. Nuair a duil siad an Northern Star deire, thosaigh an sothach a gúteán éilethe láthrach. Déirí siad as atmosfér an phláinéid gáis díreach, mar a phléasc seochach na bhailireann a tréige faoin brú méideach. Déir mar a fuair na bhailireanns tátála cuaram leis, tháinig an stúrthóir óíochta ceilmhór go Captain Nelson le géige a crí. Nacht de bhall fearne féin dín gnó do choníalacha marfacha, a dúirt sé, a go fós a crí. Is cosúil go bhfuil sé pléisiúr fiú ón mail fercnach, conas is féidir seo. Rinne Captain Nelson íomh gar a beag. Is sé an Lieutenant Price ceann dar cid is fearr. Agus se, is tócha go bhain sé taitneamh as an dúsláán leibhil éigean. Nuair a bhíon daoine ag tuairt staideanna contúirteacha agus asáú acu, bíonn mothú bua agan go minic. Ach bhí an risca rife, a chríochnú Nelson. Bhí is ag Price a teirneacha agus a chumas. An rota éigean mar umpar neamhríolte uit, bhí sé ina gníomh rife go cuaramach dó. Níos déine, agus an Northern Star ag dul a dro an stáisiún spáis fealarin is gáire leis na passionéirí tarrthola. Fuair an dachtú zorbex teachtaracht pránach ón ard chóla. Ba bhalló a haide umláin chichólaíocht an duine láchach. Bhí an tarrthóil rathúil tréis tuiscint na bhailireann cad, a bhí in déanta a chár as a riocht go mór. Ní amháin go dtuigeann siad leabhaltais don chontúirt, a scríomh zorbex isteach in a haifeadán. Áiríonn siad chun búla leis. An rud a chuirfeadh páralis oran le hagla, díre orthu ina ionad sin. Béidir gur bé seo an fíor-bhrí leis an téirme Death Worlders. Ní amháin go féidir le meachtáil faoi rach choníalacha, ach go dtíocann a gcuid buna is fearr amach faoi na cineálacha sin. Bliain amháin tar éis na chéad teagmála, híneol an chóla idir réaltach seisiún speisialte chun áit uathúil an chine déine sa phobal galactach a phlé. Chníd ionadaithe ó 2 specas a haistelín sa spás sa halamór an pláinéad néotrach. Bhí an seomra óilmhóra ag feimiú le finneamh neamhla agus na toscarí ag pléin an daoine ag an ráite agla. Chuaigh an ambassadór Zixtal isteach leis an toscaracht déine. An Dr. Frank Willis, príomh xenopsychologist an domhan, a chuirfeadh i láthair aní. Jack Miller agus Susan Wright, an fireann bhunna den chéad teagmóil, bhí siad in éanacht leis an Olaf Linda Ramirez, nérólaí a rinne speisial tóracht freagartí agla. Glé an seisiún cheanaire na cóla vacsanar.
Chníimiid chun ormal is nui a hiiscint níos fearr. Tá ceiste na tábhachtacha faoi híchóilíocht agus cumis an duine tarringta ag imachtaí le déanaí, go háirithe an mission tarrthála próxima. Chuaigh an dachtú Willis chun cinn. Bhí a chóir í láthair dar tedal. Fragartí agla comparáideacha thar speiceas chonach. Bhí na scans in cinn móra taobh hir de ag taspáint scans in cinn ó speiceas éagsúla le na nádatar daoine. Daidíonn cuid is mó de na speiceas a thaistealaíonn sa spás phláinéid le bagartí íste, a thosaigh Willis. Bhair de sinseir trí heachant contúirte trí cuaram agus teicneolaíocht. Daidíonn cinna déine níos difliúla. Chol an domhan bagartí leanúnacha, crachadóirí, aimsir farcnach, tubistí nádúirte. Níor bhéidirlinn gach bagartí heachant, mar sin dórímar chun féimiú in anóin iad. Thaspáin sé íomhána de go leor timpachtaí an domhan, tundras réite, fása scorching, aigéin stoirmeacha. Fuair na daoine luatha a róid le hagla bás. Bhair siad siúd a défach smíanamh go. Rinne mé staidir farsing ar híchóilíocht an duine, a dúirt sé le Linda Ramirez. Ba bhfeallam do insavalú sarcóir a tríal, rabha a cóglacathe ina chinne, ach dátaí zec. Chuidí na daoine isteach sa ceannbhart VRA, agus chuir siad tús leis an riomhchlár is mína. Sarcóir simplí le cnic agus casanna gáire. Laistíad de hocand, rinne crackan zec dahanna foláramh a scape. Dul bhí na freistalathe chun an insavalú a bhuacha, ach chua zec géag chras suas ag cóirithíocht leanúint ar aid. Nuair a chríocna an tuaras garad, bhain sé an ceannbhart amach le farcin chrach. Rust na bhalarans eile ar aid, ag súil go ditach sé. Ina ionad sin, chas sé le Ramirez le súla leathanna. Bhí sin ua fásach, a dúirt sé, ach freisin súmúil. Bhí mo fragart agla had a bheith mór, ach bhí taithí agam freisin I rud éigean eile. Fragart céimeachach, nor bhaithí mé riamh ribh seo. Rinne Ramirez éiv. Is dócha adrenaline in éanacht le dopamine, an rud a chlíimiid trill. Chláirí de incinn contúirt agus sa bháilteocht ag an am céine, ag cruthú taithí nua. Ba málam tríal a ríis, a dúirt zec ag iontas ar gach duine. Scape nuacht faoi haithí zec go tappe tríd an halle taspántais. Chuin deire an le, bhí dá toscar a dhéag ó speiceis éagsúla tar éis iireacht a dhéanamh in heispéiris VR déine. Fuair siad ile iad scanrúil, ach fuair cúpla cosúla zecs, rodéion gan chuine freisin, cinál nua exhilaration. An tránóna sin, rinne an cóla a achraniu le haid plé Jerry. Leabhar ceannaire na cóla bhoxa leis an tinóil. Tá léargas luach me le tugta ag na cóla láthair inniu ar híchóilíocht an duine. Anois tuigeamid níos fearr, conas a headmíonn siad le líon géir chéime agus cén fád an leachtar le humpar a aimid mearmháil nó disturbing. Dír an dochtúil Zorbigs cead laust. Búnathe ar thorthaí an le inniu agus mo haide féin múlam eicmiú nua don domhan. Ní hamháin domhan bás, ach domhan crucible. Pléisiúr a cruthí a gálaí crua speiceas a darí agla féin in an neart. Bhótáil an chóla go héanaach chun an taicmiú nua seo a chhlacha. Daidí ambassadó zigstil amach an sin. Nuair a bhúlmuid le daine den chéadúr, ceapamar go raibh siad gan stíine, b'éidir fiú féinbrite. Darí an mission tarrthála próxima mo dheacha. An rud a bhí cosúil le neabhard ar chontúirt, bhí sé náiríre minín a rúga as ilm thuúcháin. Ní dhéanann daoine neabhard a rísci. Ilmíonn si dómh ar bhallaí nach chabhadh an riamh a ceist. De réir mar a chríocnaí an seisiún firmiúil, braithníí Jack Miller agus Susan Wright ina cúisí le sásamh. Tá siad ag fáil ar deire, a thug Jack faoi deara. Nílamid cracáilte as ag gáire le contúirt,
a dúirt Susan. Déanamid gáire mar sé an rua eile ná bheith péirlis leis, agus an domhan cílín péirlis bás. Tar éis an teisiún chomhla thosaí athrú cultúrtha gan chine. Bhunaí Zavarix an chéad grúpa stádéir sícúlaíochta déine I measc áirithe óga Valorán. Rinne siad tuirlinge go cuaireamach le foilmeacha míne de na rúdaí a glí daoine orthu, thrill seeking. Ag tosú le bíonna beagán spicy agus eispéiris bhí an bhín. Thosaí speisios eile clár chosúla. Ní bhain éon neamh duine taitneamh os na dálaí forcnacha a bhí ag daoine iontu. Ach fuair go leor amach, go féidir leo a gríosna compár de leathnú trí nochta rialata. Thuairis cí roinnt fiú mothú, exhilarated, tar éis a thabhairt agla beag agus iad a háú. Sé bhí ina dia sin, rinne ceiliúra cloch mhíle eile ag an gcinne daine. An chéad expedition idir speisios chun pláinéid beagán I nátrathe a nuachu. Bhí bail ó ceithre speisios le na nárateoir zex an bhoran. Bhí na neamhdíine ag bra tréalamh cosanta, ach dtír siad go dteonach in ainneoin na riscí, spracta cuair chuga an duine I leith dúsláán. Ag seaman is seolta na mission, thug ambassador Zixtal óráid a gabh an tuiscint nua idir speisios. Nuair a bhuailmid le daoine den chéadú, capamar go raibh isagain fás, go tí go chonacmid cat a bhí ag Deathworlders ag gáire leis. Anois tuigeamid nach mór a bhí eicálagáin, ach béidir an firm is airde de bhisnach sa réaltra. Ní habháin go níon an daoine an an crua a úlant, féin siad áthas ina gúisleán a háú. Thóg sé a chúpáin seamanis suas I tost. Chuig gáirde daine a bhúndún, nach gá go gcuirbhe agla paralis, go féidir a thabhairt contúirt le dteongmháilteacht, agus go féidir le gáire a bheith mar an phleagairt is fearr fás. Rinne an toscarocht daine íomh, ag tógáil a chuid cúpáin ais. An ardán féchana, bhreathne an dochtúr Zorbix le sásamh álaíoch. Bhí a haide tar éis a haspáint, cé nach meach neamhdíine riamh compordach le daoine le contúirt, diad fadís fólam úi. Cheanna féin, fiabhsaí a rátaí freagartha éigeandála fud, roinnt speisios a bhíochas le mána lúna spracta clachtas daine. De réir mar a seol an long expedition I tró na réaltaí, rinne Sorbix machnamh an méid a bhí aithete I ddíreach bliain amháin. Ní habháin go raibh daoine tar éis dul-isteach sa phobal réaltrach, bhí siad go bunúsach tar éis a athú, ag cóir ceistena faoi agla agus misnach a bhí ann leis na mílte bliain. Agus béidir cheap sé, go bé sin go ddíreach a bhí ag tastáil ón réaltra. Speisios a déadach gáire a dhéanamh le contúirt agus daoine eile a bhúna chun an rud céine a dhéanamh.